Hello, my wonderful people. So the video you're about to watch is another heartbreaking video of a widow crying out, crying out for help, crying to the world to help her to collect back her husband's, you know, death gratuity cum retirement check that was given to her by an oil company where the husband was working before he died. And eventually, the widow's family, that is the, I mean, sorry, the husband's family cornered her and collected this check, sum of 20 million naira. I can't understand. Is it even a crime to be a widow? Why we Africans, we don't honor widows? We don't even want to respect them. Once their husband is dead, they will want, I mean, in every way to rob them of their husband's property, forgetting that these widows suffer with their husband, more especially where children are involved. Please listen to this widow's plea to the world and let me know what you guys feel about it. Although I know that help will come for her. Watch out. Abeg o, make una come help me o. I be poor widow. I no know what to do. Na make me dey call una o. My husband don die o. Leave me with four children make I take care of. I no know what to do. On Wednesday here, this very week wey we enter, na my husband brother call me o. He call me say make I carry my marriage picture and my wedding, my marriage certificate, make I come meet am for DSC roundabout. Me, I come tell her say I no dey fine. The next day, on Tuesday night, call me. On Wednesday morning, 5 o'clock, na I call her say me I no dey fine. My daughter go bring her come give her. Na he say no, say na me he want, make I carry her come by myself. Na I carry, na I go there. Say na Port Harcourt we dey go. Na we reach Port Harcourt. Na we reach Port Harcourt, Shell for Port Harcourt. Na we come go. When we reach there, dem book us. The woman come, he carry us go the main office. When we reach there, na dem tell me say, "Madam, we know say your husband don die, you will not fit bring am come back o, but this money wey we dey give you na for you and the children, to take care of your children and yourself. Madam, no let this money waste o. No go use this money say one man go come deceive you, dem come chop your money o." I say, "No wahala." Na say whether I come office any day. I say I no come office o. Na dem tell me say this money wey dey here so, family waka put for the money, na dem make the money come possible, wey make me dey see this money like this. So wetin dey there, make I compensate family with my mind. I say no problem. Dem no tell me say make I carry the full money give family o. Family waka for the money o, but make I compensate them. I say no wahala. Dem bring check, make I sign. Another person, na me collect the money. The money, na me and my children get the money. Na my children future be that. Na I sign. Chairman, both my husband family, dem carry check, na dem go. On Thursday, na I call my husband senior brother. I say, "Bros, wetin dey sup? I no dey hear anything from una. 20 million na dey una possession." See wetin I dey talk. Dem no tell me say family dey get for inside the money. I say dem tell me say I go give family for the money, but no be like I no dey hear anything. He say make I no talk go that money o. My money no dey inside that place. Make I no talk go that money. He cut call. Small time, he give me miss, he flash me. I call am, say, "Bros, you call me o." He say make I call Jomo. Jomo Isharigara. Say make I call Jomo Isharigara for Ogunu. Na I call Jomo. I call Jomo. I say, "Brother Jomo, Pius Okushemuya say make I call you o. Wetin dey sup?" He say no say make dem call me o. He no tell Pius say make I call am. I say, "Pius, make I call you about the money matter." He say, "The money matter, my hand no dey for that money. In fact, na I draw the line. He know how many lawyers wey he carry before he take get the money. That money na him money." He say dem just build two bedroom apartment for me and my children. E don finish. He say that one, my hand no dey inside the money. Man no put mind inside this 20 million. My children future, my children money. When their father dey work, when their father dey work, where dem dey? Eh? Now dem don carry the 20 million. Dem don carry, dem don waka. Now I no know. Abeg, make una help me. I need help. I need help. Make una help me. I need help. Make una advise me what to do because na my